Nyob zoo na kwv tij, kuv coj peb mus saib peb yawm daiv na, yawm daiv coj los yug, los sis yog ntes daiv coj los yug. Kuv coj nej mus saib thaum peb pib ntes, thaum pib mus txog thaum xaus hais tias yog peb coj los yug es xub daiv loj li cas rau li cas na. Ua ntej kuv yuav tso rau peb sawv daws tau saib tias peb mus yawm li cas rau li cas coj los tso xub daiv loj li cas. Kuv xav nqua hu rau peb ib tsoom Hmoob txhua txhua leej txhua tus na, cov nyiam yug daiv thiab tsis tas li hais tias yog yug daiv los yog ua yam dab tsi xwb. Peb Hmoob muaj lub siab tsis zoo, peb Hmoob thiaj tsis vam meej na. Ntawm no yog cov daiv uas peb muab coj los yug es kuj loj li yus lub siab xav thiab na. Peb yug tau peb cov kwv tij txiv tub, peb yug tau peb xub na. Xub daiv, cov daiv yeej loj ya mus deb, thaum lub 8 9 hli los yuav txog lub 10 hli no ces xub daiv, cov daiv yeej loj heev na, tab sis los nag ces kuj tsis xav tias neeg yuav siab phem li ntawd thiab. Cov kwv tij Hmoob lawv kuj raws los ob peb tug ob peb pab ces los txog ces kuj peb twb tsis yog tias yug ntawm tsev xwb na, peb coj mus yug nyob rau sab Phu Xam, peb ua teb ces peb coj mus yug pem na ces lawv raws los peb leeg ces kuj yog peb yug peb coj los deb deb coj los yug na, no peb mus ntes tsheej tag hmo twb yuav kaj ntug mam los txog tsev mam coj los yug na. Kuv kuj tsis paub tias vim li cas peb cov Hmoob ho yuav lim hiam thiab yuav zoo li no na yom. Ces lawv muab tshuaj ka di doj yom, muab tshuaj ka di doj tso rau cov daiv khi, ib yam khi plaub qaib caum xub daiv los mas ces los ua rau xub daiv, cov daiv tuag tag na, cov daiv yeej tuag, cov daiv coob coob los ces kuj tsis pom hais tias nws yuav tuag coob npaum cas tab sis pheej pom kwv me nyuam tawm, kwv cov me nyuam tawm ces twb tau ntev ces mam li paub tias cas ntshe yog nim no cov daiv raug tshuaj lauj no ces mam li muab coj mus hlawv na, mam li pom ces thiaj paub tias lawv muab xub daiv lom ces cov daiv tsis muaj me nyuam li na, raws li qhov nej pom no na. Hlawv ob xub lawm ces tshuav ib xub xwb, ib xub mas xyov puas muaj, tej zaum nyaj tsis raug tshuaj rau qhov xub ntawd no ho ya mus txawv qhov uas lawv lom lom ntawd los yom, ces thiaj tsis raug lom, tab sis xub ntawd kuj tsis tau hlawv thiab. Kuv coj nej mus saib cov uas peb hlawv yeej tsis muaj me nyuam no, ib xub no, ib xub ces tsis muaj me nyuam, ib xub ces kuj tau noj me ntsis thiab. Tau noj me ntsis peb yug los peb yug coj los noj xwb thiab yom, nqhis ces coj los noj coj los muag los twb tsis lawv muag na. Xav thov kom peb cov Hmoob txhob ua li no lawm yom. Nej xav tias xyoo no peb tau lwm xyoo nej yuav tau no yom. Nej ua no ces cov daiv tuag tag ces cov daiv tu noob ces tsis muaj daiv rau nej yug na. Kuv paub hais tias nej coob coob leej ntau tus nyiam yug daiv ib yam nkaus li peb thiab yom. Es tsis hais tias yug daiv xwb ua yam twg los thov peb sib pab sib txhawb thiab es peb txhob ua li no na. Peb Hmoob thiaj li vam meej yom. Nej ua li no ces peb yeej tsis vam meej nrog luag li na kwv tij na. Peb Hmoob muaj ib lub siab tsis zoo na na. Thaum pom luag ua ib qho zoo lawm mas nws tsis tias pab txhawb ua kom zoo mus xwb yom. Nrhiav txoj kev yuav los rhuav tshem kom tus neeg ntawd txhob tau qhov nws xav tau na. Ces peb Hmoob ua no ces nyob txog tiam twg los peb Hmoob yeej tsis vam meej yom. Peb tsis xyaum li luag mab luag Suav tias ib tug ua tau zoo peb tsum sib txhawb nqa, sib pab sib txhawb kom nws mus vam meej ua kom tau, es peb sawv daws thiaj muaj ntsej muaj muag hais tias yog peb Hmoob ua no. Ces peb zoo li no ces peb nyob txog qhov twg los peb thiaj tsis vam meej, peb tsis muaj nom muaj tswv zoo li luag teb luag chaw luag lwm haiv neeg na. Mas thov kom peb Hmoob txhob ua li no yom. Es sawv daws sib pab sib txhawb, es peb Hmoob thiaj li muaj noj muaj haus thiaj zoo li luag teb luag chaw. Es thov kom nej txhob ua li ntawd ntxiv lawm na. Kuv yuav tso cov daiv rau nej saib tom ntej no mus nej sawv daws saib tau na. Txoj daiv yug, txoj daiv ces txaus no lawm. Txoj daiv liab. Tab tom tais tas zog lawm. Kuv lawv ib tug YouTube yuav nyiaj thiab os yog, tab sis mas. Kuv tsis ua li, tsis laiv nyiaj li. Ua sij hawm li, koj ua ces koj tau, ces ua. Sab ces tas no, sab ces tau ib teg. Qhov tseem ceeb mas txheej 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 ces sab nrad xwb, txheej sab koj tus sab. Tsis muaj chaw zoo. Ntawd nyob qhov tas tas, yog mus lub hauv paus xyoob, thaij lub hauv paus xyoob nyob tsob xyoob no na. Xyoob loj loj no xwb, tseem khawb puas laib lawm kwv tij. Ntshaw lam tuaj, xa ntuj los nag ntub nag tag xwb, tib pab ntub nag tag no lawm. Tab tom txhom tas zog coob kawg, lub no lub 7 hli yom, 7 hli Hmoob yom, 6 hli Nplog, 6 hli xam koos. Ntawd twb coob kawg, muaj li, hauv tawb hauv twb muaj li tsib rau caum tus na. Lub no yog vas thib, saum kuv los yog vas thib 7, los tau ob hnub no vas thib 9 thiab. Thib 9 phuv hnub no. Li yuav puv ua ntej xwb. Sib txiv qe hauv. Tuaj kiag twg, dav liab lawm. Chwv lub qhov quav nkaus. Ntshai ntag, lub ko tsis tshua tawm fws lawm, kuv twb coj mus tais daim daj tsis tawm fws li, lub kuv xuas hauv tiav tho. Koj hlau tho yog. Kuv tho ntau mus tsis tshua tawm fws. Nkawd tais mus mas kuv xuas hauv riam tho thiab tais. Koj nkawd tais? Kuv muab rau nkawd coj mus tais, xuas hauv riam tho, tho tsis ntau, cov daim tawm tawm fws ntub ntub. Kuv yeej sim ua ntej, kuv sim ua ntej thiaj paub. Hnub no kuv yeej sim. Tau yam no mas yog tais ntsaws no mas tsis txaus ntshai mus pob tawb. Xub loj, twb muaj pob thaum lub 6 hli los lawm. No loj heev lawm, cov pleb twb yawm tag, rov qab ua puv nkaus no lawm, nej saib. Loj tshaj tiag tiag daim no na. Dej twb muaj nyab tag mam rov qab pwb dua. Ntuj los nag dhau ces dej muaj nyab tag ces xub daim mam rov qab pwb na. Nej saib, coob tiag tiag. Xub no yog xub loj, loj rau xub tod. Peb liab vog cov no xwb. Ces loj kawg thiab, qhov luaj plab hlaub lub qhov no, dub nciab tis xwb. Ces peb plaub tug peb plaub tug ua ke xwb. Loj kawg li. Saib saib li. Daim liab lawm, daim liab lawm. Daim kwv pleb coob tiag. Yog tsuas no xwb, xub no tseem yog xub me lawm. Xyoo hnub no kwv pleb coob heev. Ces npaj ntws xwb. Loj kawg thiab. No nyuam qhuav yug tom qab tsis ntev no thaum lub xya hli no xwb. Loj tab sis mas muab daim nas los phem phem ces sawv daws nyuam qhuav rov qab fwb no xwb. Loj kawg li nej saib. Kwv pleb mas liab vog no ya. Tag kiag lawm, daim no daim kawg lawm. Tom qab ces kawg noj thiab nyom tsuag tsuag xwb daim ko. Nthaag xwb daim ko. Hlais kom txoj hlua hlau tu lua. Ntais kiag xwb. Maj mam nqa li ko los txhob ua txeej mas. Cov maum. Ces khwv nyuaj nyuaj, saib qhov no yog saib tshaj. Tus vaj, vaj ntshe poob hauv. Maum vaj yog tus loj tshaj plaws los. Tam no ces tsis tshua paub vaj li os, tam no. Paub kawg yom. Saib yog pom ces kuv muab nws tshwm na. Tshwm nws cia nyob. Cia, tsis cia. Tshuav hauv. Nyuaj siab, nyuaj siab. Ui. Tshuav qhov ntais pem los. Ntshaw muaj ceem kawg yom. Tas li no, cov nag hmo tho loj li no yom. Muab es txhob hliv cov av rau. Xwb uas nej pom lawv hlawv ntawd ces lawv twb lom lawm thiab na, lawv lom tab sis mas peb ho paub ces lawv ho muab hlawv ua ntej ntawd lawm es zoo li ho tau noj me ntsis. Ho xwb nej pom ntawm no ces yog xwb uas lawv lom tau ntev peb tsis paub ces cov ntawd twb tsawg twb kwv me nyuam tag pov tseg peb mam li paub ces thiaj tsis tau noj li na, tsis muaj me nyuam li lawm li qhov nej pom no. Li no xwb lwm niaj lwm zaus yog muaj no kuv mam li rov thaij rau nej saib na. Sawv daws nyob zoo.